Toop sinjen. Welkom toom Program Toop sinjen. Welkom uk hia aus equipo, aus Band, banda von Exalta Jesús. Wie freien ons, daut wie dise Jeläajenheit vondoag wada haben, met die toop to sinjen. Ekj hab hia noch een Varsch von Psalm 64. Gott, man lobt dich in der Stille zu Zion, und dir hält man Gelübde. Du erhörst Gebet, darum kommt alles Fleisch zu dir. Unsere Missetat drückt uns hart. Du wollst unsere Sünde vergeben. Wohl dem, den du erwählst und zu dir lässt, dass er in deinen Vorhöfen wohne. Der hat reichen Trost von deinem Hause, deinem heiligen Tempel. Gooda Psalm. Wie wellen toop Gott lowen un priesen un loden die doatoo en, met ons toop daut to doonen. Ons ieeschtet Leet, waut wie vondoag sinjen wellen, heet Borracho y Cantinero. Daut meent de Drinkja un dee, waut daut Drinkstoff vekjeepen deit. Un daut Leet, daut hab wie sea väl, heet emma wada en Bolivien jesungen. Poa Mol haft Dennis mie soogoa jeholpen. Sí, jo. Doa aun daut Rehabilitationszentrum, waut doa fa de Mennoniten jebut worden es. Un bie de Enweijunk sungen wie daut mol, nohäa wort daut Leet emma wada jewenscht. Un wan dee doa dan Menschen aunkomen, emma wada kjeem daut Leet. Wiels see kunnen sikj soo väl doamet identifizieren. Wan wie Menschen eene Laust haben, eene Laust haben, waut ons vesklooft. Wan wie kjennen doavon loos woaren, daut es soone groote Freid, nä? Un daut es waut dise Maun uk emma wada erläwd. Un doa haft uk emma wada daut Leet wenscht sikj, Borracho Cantinero, daut wie nich doa bennen bliewen, sonda daut wie nohäa frie woaren un von Jesus vetalen, waut hee fa ons jedonen haft. Vamos, Dennis. Llegó el borracho buscando a su amigo el cantinero. Le dijo: "Abre la cantina, quiero gastar mi dinero. Estoy de nuevo en mi pueblo y quiero que celebremos". Le contestó el cantinero: "Aquí ya no vendo vino. Desde que oí el evangelio, Cristo cambió mi destino. Te invito a que dejes el vicio. Vente a la iglesia conmigo". Y borracho y cantinero a Cristo se convirtieron. Uno cerró la cantina y el otro se ahorró dinero. Ahora los dos se dedican solo a hablar del evangelio. Le platicó el cantinero: "Yo andaba ciego y perdido, y de ese antro de vicio, de allí me rescató Cristo. Hoy llevo dentro de mi alma la paz que no dio el vicio". Y borracho y cantinero a Cristo se convirtieron. Uno cerró la cantina y el otro se ahorró dinero. Ahora los dos se dedican solo a hablar del evangelio. Y borracho y cantinero a Cristo del Evangelio. Qué buen mensaje, ¿no? Que dejaron el vicio, se convirtieron, llegaron a ser libre y predicaron el Evangelio. La próxima canción, Dit es de Dach. Este es el día, este es el día que el Señor nos dio. Dit es de Dach, dit es de Dach, waut de Har ons jeft, waut de Har ons jeft. Wie wellen ons freien, wie wellen ons freien, un Gott dankboa sennen, un Gott dankboa sennen. Dit es de Dach, waut de Har ons jeft. Wie wellen ons freien, Gott dankboa sennen. Dit es de Dach, dit es de Dach, waut de Har ons jeft. Este es el día, este es el día que el Señor nos dio, que el Señor nos dio. Día de alegría, día de alegría y de cántico, y de cántico. Este es el día que el Señor nos dio, día de alegría y de cántico. Este es el día, este es el día que el Señor nos dio. Dies ist der Tag, dies ist der Tag, den der Herr gemacht, den der Herr gemacht. Wir wollen uns freuen, wir wollen uns freuen und Gott dankbar sein, und Gott dankbar sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Wir wollen uns freuen und Gott dankbar sein. Dies ist der Tag, dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Mi corazón confiado está, porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. Y puedo tu silueta ver en medio de la niebla. Tu gracia es suficiente en mí si el mundo tiembla. Cada día despierto y tu misericordia estás conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día. Mi corazón confiado está, porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. doy gracias, Dios, que podemos confiar en ti cada día. Gracias por tu misericordia. Gracias que siempre nos proteges y siempre estás ahí, que podemos ir tranquilos a dormir, que sabemos que tú no cambias, tú siempre serás el mismo al despertar y a la noche. Gracias, Dios. Amén. Amen. Ekj hab eenen Rada, sien Nomen es Jesus, een leeftolja Rada, wan Frint hia nich fält. Hee leeft mie un halpt mie, hee jeft mie daut Läwen. O mucht mienen Jesus uk dien Rada sennen. Fa die doo ekj bäden, fa die doo ekj bäden. Ekj bäd daut mien Jesus woat dien Rada sennen. Ekj hab eenen Voda, hee jeft mie ne Hopninj, ne läwendje Hopninj, hee es soo, soo scheen. Un boolt woat hee roopen, ekj traf am em Himmel, o Frint, ekj doo bäden, daut du woascht doa sennen. Fa die doo ekj bäden, fa die doo ekj bäden, ekj bäd daut mien Jesus woat dien Rada sennen. Ekj sie nu jekjleet met een Rock, waut gaunz witt es. Ekj wacht fa mien Heim doa em Himmel soo scheen. Mien Jesus, hee leeft mie, hee leit mie un halpt mie. O Frint, mien Jesus, hee leeft mie uk soo. Fa die doo ekj bäden, fa die doo ekj bäden, ekj bäd daut mien Jesus woat dien Rada sennen. Wan du Jesus finjst, dan vetal aundre Menschen, daut Jesus, mien Rada, haft die uk jerat. Dan bäd daut uk aundre woaren Jesus nu finjen. Wiels Jebäd woat jeauntwuat, hee auntwuat fa mie. Fa die doo ekj bäden, fa die doo ekj bäden, ekj bäd daut mien Jesus woat dien Rada sennen. Fa die doo ekj bäden, fa die doo ekj bäden, ekj bäd daut mien Jesus woat dien Rada sennen. Jesus, vondoag mucht wie uk fa dee Menschen bäden, waut die noch nich kjanen, waut diene Leew noch nich erfoaren haben. Wie bäden, daut du uk dise Menschen äa Hoat derch dienen Jeist muchst aunschieren, daut see muchten dise Erfoarunk, dise wundaboare Bootschoft von Leew un Jnod, waut du fa ons aula reed hast, daut see dee muchten oppnämen en äa Hoat. Daut es ons Jebäd. Amen. Un vondoag, däm Tiet, wua wie emma eenen enjelodenen Gaust haben, well wie vondoag die enloden. Ekj meen, du kjemst nich gaunz reed, om noch schwind hia een Leet sinjen komen, oba wie haben waut Besondret fa die reed. Un Dennis, west du mol aunfangen doamet erkjlären? Wie brucken hia Lierasch, waut de Details erkjlären kjennen. Soo, du best eena von dee, nä? Na, jo, Johanna, bät wieda. Well eefach hia waut jäwen. See, wie haben je de latste Wäakj aul enjelot to dit Program, daut toop sinjen, waut saul stautfinjen. Oba manche froagen sikj veleicht, woo lat daut äwahaupt ut? Woo stal jie junt daut väa? Soo aus aul jesajcht, daut saul aum 6. August, aulsoo Sinnowent, Klock 7 zeowes, en Scheental. Un hia woat aul doaropp hanjewäsen, aule Kolonien haben en Scheental irjentwua. Soo, daut es Scheental Menno. Daut es tweschen Filadelfia un Loma Plata, licht daut, jo. Aulsoo en Scheental, Menno, Kolonie saul daut stautfinjen, daut Program. Un daut saul een Toopkomen sennen, wua du enjelot best, han to komen, oba nich bloos toom tookjikjen. Daut jeit om toop sinjen. Daut woa wie buten oppstalen. Un dan woa wie eefach ons een Krauns hansaten un toop sinjen. Soo aus opp Famielje-Fast saul sikj daut spieren. Un wua wie eefach een Owent han, wua wie kjennen toop Gott lowen, am danken un wua wie uk Freid auneenaunda kjennen han. Un Joanna, waut hast du noch doatoo to sajen? Jo, ihr fragt euch bestimmt, was wird dann da gesungen werden, wenn wir da jetzt zusammenkommen. Und wir singen einfach die Lieder, was wir hier schon gesungen haben, die, was euch schon bekannt sind, im Ohr sind. Und ihr habt ja auch die Gelegenheit, in den nächsten Tagen noch auf uns zuzukommen und zu sagen, wenn du ein Lied, hey, das mag ich so gern, wollen wir das nicht singen? Dann sagt uns das doch, weil wir wollen da zusammen singen. Wir wollen da nicht vorne stehen und euch vorsingen, sondern wir wollen gemeinsam singen. Da wird gesorgt sein dafür, dass die Texte da sind, dass ihr mitsingen könnt, weil das ist ja auch schwierig, die alle auswendig zu können. So, da keine Sorge und vergesst bitte nicht euren Teree. Ihr dürft euch auch Knabberzeug mitbringen für zwischendurch. Das wird ein gemütlicher, etwas längerer Abend. Und ja, und unbedingt solche Stühle, in denen wir für eine Weile aushalten, aber auch aufstehen können leicht. Nicht so sehr große Sitzstühle, dass wir darin liegen bleiben, sondern einfach normale Klappstühle. Genau, un doa woaren noch Kameras sennen, ooda wie? Ah ja, genau. Und das TV-Team kommt mit und wir filmen den Abend. Und das gibt dann unsere nächste Sendung im TV für Toop Sinje. Dann werdet ihr, anstatt dass ihr uns hier im TV-Studio erleben werdet, seid ihr dann einfach mit dabei. Was hier leider nicht klappt, weil der Raum ist hier zu klein, sonst würden wir euch immer gern dabei haben. Und deshalb laden wir die jetzt ein, damit wir mal wirklich mit euch allen zusammen Toop Sinje machen können. Lieber Vater hoch im Himmel, merk auf deines Kindes Flehn, lass mich heut und alle Tage, Herr, in deinem Segen stehn. Unsere Sond ist deine Gnade und dein Wort des Himmels Tau, der uns lehret und erquicket, gleich dem Bündlein auf der Au. Alles hast du ja in Händen und du weißt, was uns gebricht. O so gib aus deiner Fülle, gib uns, Herr, von deinem Licht. Mög dein Geist uns stets regieren, lehre uns gehorsam sein. Führe uns auf deinen Wegen, Herr, in deinem Himmelreich. Führe uns auf deinen Wegen, Herr, in deinem Himmelreich. Dankscheen, un wie freien ons, daut du wada doabie best. Wie hauden eene goode Tiet, wua wie toop kunnen sinjen, Gott lowen, priesen, un wie freien ons, daut du doabie best. Un ekj hop, du hast kunt lud metsinjen un Gott lowen, werkjlich vom Hoaten. Dan bat näakjste Wäakj. Soo, un wan jie vondoag nich een enjelodenen Gaust hauden, hab wie Talita es doa. Aulsoo see oabeit krakjt soo sea met aus wie uk aula doonen. Bloos see es mea aum Hinjakaunt. Talita es äwens David siene Dochta, fa dee, waut daut nich weeten. Un see bedeent ons uk aun met de Leeda un aules. Un nu well wie eemol, waut see, de Triangel vondoag spälen dan. Yeah.